Ego kweri, wibagiye kurya none wumva wowe bari kurikunda caye ukunda igihugu. Haheze ikiringo kingana gute utaronkera 100,000 icarimwe bifatanye ku? Ni iminsi yose zeho. Haraheze igihe kitari gito ntayaronka ibihumbi. Ugereranije ni nk'igihe kingana gute? Yo, ni nk'imyaka ishika nk'itanu. Kwanza mpiri ku kiringo cyo gufata 100,000 tukiri kumwe n'umugenzi wanje. Baguha amafaranga angahe ku munsi? Ku munsi kwitasha baraguha 200. Nk'ubu ndiko nkorera inoti ya 200, niyo nkorera. Yes, my name is Q Baba, the son of the living God, Mr. You know. Turacari ku road, twatembereye abantu benshi batandukanye, abari ku kivi mu mirima n'abari muri quartier, kugira ngo twumvirize mbega barose amafaranga boyakoresha gute, boyakoresha iki. Twumvise ivyiyumviro vyinshi bitandukanye vyabo, nibaza yuko abantu benshi biza kugenda birabafasha. Ikibazo c'uno munsi cavuga ngo: Baba, uko fresh? Ni niko fresh. Umeze neza? Ndashima Uhoraho aho ngeze ubu nta ngorane ziba zitavuganye, ndibaza nta ngorane zirimo. Hama ni gukoresha umwanya, nta bindi biharuro birimo. Uko isi iriko iragenda yiruka niko tugenda guhema twiruka. Aravuze ngo isi iragenda yiruka niko natwe tugenda twiruka. Twiruka tujaye? Iyo turiko turaja ntaho tuzi, hari ibyo twategure tugira turabe cane cane cane, kandi mwakoze kuba mwadutembereye ngaha mu karere. Nari nabajije abandi bajene twahuye hajya imbere, ikibazo nariko ndabaza kivuga ngo bishitse nk'ubu nk'umuntu akakugurana 100,000, akubwira ati: "Aya mafaranga ndaguhaye ni kugira ugerageze uyakoreshe, uyaranje uyakoreshe witeze imbere ku bwawe." Ikintu ubona woyakoresha canke umugambi, ikintu ubona ayo mafaranga ushobora kuyakoresha kugira ngo ushobore kugira ahantu wishikanye no kwisununura mu buzima bwawe, woyakoresha iki? Icyo nuyakoresha, nukoresha umugambi, nkurondera n'utuntu nja kurangura, nkakora n'ibirato canke ibiki nk'uko sanzwe nkora ku kazi, hama bikagenda neza, tukaraba inyungu iriko iraza. Bwa ntirushikana 100,000? Oya, byo narenza, bivana n'imitahe na n'imashini nayo ijya aho nyigugwa ngaha ijya yo kugira. Rero irya mashini nyene bayita gute, ijya ituma ikirato kimera neza? Ijya mashini nijya iramera kubisa tuyiramo imirezi, mugabo posere, mugabo apana ijya, ni ukuvuga posere, ni ukuvuga igugwa hafi 150. Ni ukuvuga rero twe tubandanya dukora ubutsi, hama twe dukora uko nyene kugira umuntu arara ariye, nta bindi biharuro. Mugabo ntuzanye amahera 100,000, ntituyagaya, twe turakora umugambi uhwanye n'ayo mahera. Inyuma y'umwaka umwe umaze kuronka ivyo 100,000, ubona umaze gushika ku mahera angana gute? Bivana n'amahera mba ninjiza ku munsi, kubera je sinavuga ngo nzomashikanya aya, ntazi ejo nzoronka 1000 c'500 c'200, ivyo sinabitegekanya. Ndose 1000 naco harimo irasiyo basi, ariko naho no kwi Harimo n'agacupa. Ivyo nibisanzwe. Hama jewe sinavuga ngo naya naya, twe tuja ku kivi tukarima. None kweri wayaronse warara udasomye? Nayarose nosoma, none nogenda ntasomye cene cokunda. Wopfa umureka kurya ugasoma? Ah, ego kweri, wibagiye kurya none wumva wowe bari kurikunda caye ukunda igihugu. Hama natwe twiteze imbere kandi duteze imbere, kubera hari ibindi biharuro umuntu ataba ari tired. Tired? Tayari basi. Tayari niyo tired ni mugwahe rurimi tired? Tired ni mu Cyongereza. Mugabo tayari, tired bisigura tayari mu Congereza. Tired ni tayari, nayo ni mu Giswahili. Burarangura utuntu two kurya, inyani n'ibindi nye. Inyani? Uturengare ukarangura n'ibindi, keco ubona kizana amahera nisho urangura muri uwo mwanya. Kugira urabe ko wokwiteza wo kwiteza imbere. Haheze ikiringo kingana gute utaronkera 100,000 icarimwe bifatanye ku? Ni iminsi yose zeho. Oya, igihe wibuka uvuga ati: "Kino gihe narigeze kuronka 100,000 bifatanye", ni nka ryari? Si muri ino minsi. Hoba haheze nk'umwaka? Urarenga, yego. Urashobora uramaze umwaka wose ata 100,000 uronka kugira ngo? Ndonkera imwe, wapi kabisa. Bisigura ko kuri uno mwanya, mu gihe ushobora kubironka, vyoshobora kugira ikintu kinini yabikumariye. Nca ndondera utuntu ndangura kugira niteze imbere. Utwo tuntu tw'uturengarenga urafise ahantu? Ico cose. Mugabo Nk'ibitoki byo kugana inzoga nta ngorane, canke kurangura amavuta y'ibigazi aho mperereye, ivyo birahari. Abantu baraguhaye, inyuma y'umwaka ayo mafaranga ubona yo bayakuviriyemo angahe, canke uba umaze kunguka amafaranga angana gute? Ubu nanze naba maze gukuramwo umutahe w'iwanje, nkaca nsubiza ayo mahera, hama nkasigarana uwo mutahe wanje nawe. Nkangahe? Vyatoshe, sinoburamwo umutahe ungana nayo nyene muba mwampaye. Yego, rega je naha ntubona nk'ibi vyacu mba naranguye, nkaya barayo natoye mw'ishirahamwe, hama nkaza nkarangura. Ukora akazi ko kurangura ivyatsi? Akazi ko kurangura ivyatsi. None abantu bariko baradukurikirana ngira barabona ivyatsi hariya avuga ko yaranguye. None nk'ivyo vyatsi uraza aha bariko baragira umuceri, urya muceri bahejeje guhura, ugacurangura ivyatsi, wunguka iki? Watokeseze neza birunguka. Gute? Homba. None Uranguye nk'ivy'ibihumbi 100, hari igihe watokeseze uhura y'ijana nyene, canke ukanarirenza, ugaca usanga uraronse nk'200 arenga. None ukuramwo iki? Haba harimwo umuceri wasigayemo? Aha duca tuzana igihema n'inkoni, tugakubita, hama tugapepura umuceri wasigayeyo, tugaca tuza guhuza ku mashini, hama tukagurisha, tugakurako uwo mutahe tuba twaguranye, inyungu ikaba ariyo duca tuza turaha abana baza bararya. Nk'ibintu noshobora gukora nk'uko nyene ndabivuze vyerekeye uburimyi, niho noyashira, ni kuko ndagenda nkakota akatsi nkakarima, nkamara igihe mfungura. Hanyuma urabona yuko ivyo 100,000 vyoshobora gukwira muri uwo mugambi wawe w'uburimyi? Nika ntivyokwira, ariko naho bitokwira nogerageza uko bishoboka byose, naronka na gatoyi. Rega naho ndonka na gatoyi, itasa zibiri kaba kamaze. Tugusanzwe uriko urarima umuceri ngaha, naho wakose kugira urime? Kugira ndime aha ngaha ndiko ndarima, burya ndi kw'itasha. Uriko uraca amafaranga? Baguha amafaranga angahe ku munsi? Ku munsi kw'itasha baraguha 2. Nk'ubu ndiko nkorera inoti ya 2, niyo nkorera. None ayo mafaranga 2000 bigenda gute kugira ngo ushobore kuyatunga mu muryango? Kuko wambwiye yuko kuko bikose urafise umuryango, ufise umuryango w'abantu bangahe? Bigenda gute watungemo ayo mafaranga 2000 no kungena ubuzima bwazima? Abo ntunze abo turi kumwe mu nzu tushika nka batanu. Ivyo 2 none mubisangira, mubijya gute muri batanu? Turabijya nyene uko nyene uko tubibona. Musoma iki? Hari aho umuntu agura utwo duharage, agaca agura n'ako gafu, kuko niko kanazimbutse burya ku bisanzwe, nayo ibindi byose byararukawe. Ivyo 2 uca ku munsi murabijya ku murango no mw'ijoro? Muca mubaho gute ku murango no mw'ijoro? Nko ku murango ndashobora kwihangana nkaza kurira rimwe na rimwe mw'ijoro. Urya rimwe ku munsi rero? Ndya rimwe ku munsi. Oh, n'utwo twuzukuru natwo tuca turya rimwe ku munsi kandi ari utwana? Iyo nabararize tubiri, baririga utwo, hama bakarindira ivya kera. Ukabihebera? Nkabihebera. Haheze ikiringo kingana gute udafata 100,000 icarimwe, ata 100,000 uronkera icarimwe? Haraheze igihe kitari gito ntayaronka ibihumbi. Ugereranije ni nk'igihe kingana gute? Yo, ni nk'imyaka ishika nk'5. Kwanza nkiri ku kiringo cyo gufata 100,000, tukiri kumwe n'umugenzi wanje. Ati utarapfakara? Ntarapfakara. Nayo kuva hapfakariye ndasubira kuyakoza mu ntoki n'ukuri, oya. Orara, Imana irakubona mama wanje, Imana irakubona. Birababaje, birateye ikigongwe, ariko Imana ubwo buzima bwo kurya 2 ku munsi bumazemo igihe kingana gute? Urabona mfise nk'abana b'imyaka 6 n'abandi b'imyaka 2, 3 gutyo. Niho rero kiringo mperukira kw'ico kintu. Umuntu kugira ashobore kugira icyo aguterereye n'icyo agufasha, iyo gusanga he? Aha nyene. Aha mu murima aho usanzwe wubaka uburyo two? Nsanzwe mba aho nsanzwe mba ngaha, urabona iyo nzu, iyo nyene. Iyo mugabo si inzu yawe ni? Indaro. Bene za nzu ziba zitarahera. Arahera. Niyo rero baciye babarampa mba ndiberamwo. Fise ikibazo, mbega nk'ubu bishitse iyo nzu igahera, bagaheza kuyubaka, baje kuyiba, mucuza kuba? Nca ndaba nkanza nunguruza hano nkaza gupanga. Ku yindi bataraheza.